Tus niam tsev wb thiab tus niam tais hluas yuav lawv ib leeg ib lub khev rau tus niam hluas nkawd yuav rau es nkawd tus ntxhais hlob na. Ho kuv tus niam tsev wb yuav ib lub rau kuv tus tub Lim, Laj Lim, Laj Lim. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Laj Lim no. Npauj tes lauj, tsuag npauj tes na. Lawv noj khev, noj Vaj Ntshiab lub khev. Noj tus nyias noj nyias lawm los. Ab Lis, kuv tus me tub mus noj nkoos nkoos tid. Tshuav kuv tus Ab Lis lub tsis tau noj. Paj Huab, Paj Huab. Paj Huab ces tas hais txog li nws noj nyias ces. Paj Huab no, Paj Huab no, Paj Huab, Paj Huab. Paj Huab no, no na. Tsis xom cai. Ab, Tsis Yim, Tsis Yim. Ub, so so los plab tag li lawm os. Noob ntseg dab, noob los tas os.